Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera untuk kita semua Ketemu lagi bersama channel Kang Mumu Dimana pada kesempatan kali ini Kang Mumu mau berbagi informasi terkait benih padi genjah terbaru di tahun 2025 ini Berdasarkan pemantauan BMKG Di saat ini sekarang Musim penghujan tidak lama lagi kita akan memasuki musim kemarau bagi para sahabat dan para petani di Nusantara, jangan salah memilih jenis benih padi yang unggul, yang pastinya genjah. Di sini Kang Umu akan menerangkan dan membandingkan dua benih padi genjah terbaru yang sangat unggul. Nah, saksikan video ini sampai selesai ya. Biasanya orang menyebutnya MHR70. Mana jenis padi ini merupakan padi terbaru ya persilangan dari padi M70D dengan Trisakti yang merupakan jenis padi umur genjah. Umurnya bisa mencapai 65 hari sampai dengan 70 hari setelah tanamnya dengan anakan produktif 28 dengan bobot per 1000 bulir 30 gram. Untuk potensi hasil ini bisa mencapai 12 ton dengan rata-rata hasil 10 sampai dengan 11 ton per hektarnya. Untuk rasa nasi sendiri yang pastinya enak dan juga pulen. Jangan khawatir juga karena ketahanan terhadap penyakit lumayan cukup tahan. Yang penting lagi Jenis padi ini mudah adaptasi Coba bayangkan dalam setahun Kita bisa menanam 4 kali Kali aja Dengan per hektarnya 10 ton Sudah 40 ton per hektar dalam satu tahun Nah bagaimana kalau kita bandingkan dengan jenis padi genjah lainnya Yaitu SRPO8 Benih padi ini merupakan benih padi super genjah terkini SR salah satu benih padi unggul yang siap untuk mendongkrak pendapatan petani di Indonesia SRPO8 memiliki keunggulan usia panen yang sangat singkat kisaran 72 sampai dengan 75 hari setelah tanamnya dengan biaya produksi yang sangat minim dan toleran terhadap OPT terutama jamur menjadikan jenis padi ini dicari oleh para petani bagi para sahabat yang belum mencoba silahkan mencoba karena Selain memiliki produksi yang sangat tinggi bisa mencapai 12 ton per hektarnya, perawatan dari jenis padi ini sangatlah mudah dengan memiliki anakan sekitar 35-40 batang perumpunnya. Tekstur beras putih tanpa kapur serta rasa nasi yang pulen menjadikan jenis padi ini favorit bagi para petani di Indonesia khususnya di daerah Jawa. Kedua jenis padi ini merupakan pilihan dari channel Kang Mumu, baik MHR70 ataupun SRPO8. Kedua benih padi ini baiknya ditanam dengan umur di persemaian yaitu 12 sampai dengan 14 hari setelah disemai ya karena memiliki banyak anakan dan untuk menghasilkan anakan produktif yang lebih tinggi dengan menggunakan pemupukan organik sebelumnya yaitu 2 ton per hektar. Kemudian jangan lupa pemberian kapten kapur pertanian ya. Selain itu juga dari kedua jenis padi ini ada beberapa kekurangan. Yang pertama untuk SRPO8 ya dalam pengisian bulir dan bobot itu menurut Kang Mumu karena setelah diuji coba ditanam di daerah Kang Mumu yaitu kurang ya masih kalah dengan Impari 32 untuk bobot. Tapi untuk MHR itu sendiri lebih tinggi ya bobotnya dibandingkan daripada SRPO 8. Kemudian untuk jumlah anakan sendiri SRPO8 lebih banyak untuk memaksimalkan anakan dan pengisian bulir ke punuk-punuknya gunakanlah pupuk kalium yang tinggi nah untuk kerembahan sendiri ini keduanya tahan loh dan untuk untuk metode tanam sendiri gunakanlah jajar legowo untuk rekomendasi dari Kang Mumu yaitu jajar legowo 2 ataupun 3 Kemudian, untuk perlindungan dari hama dan penyakit, kalau kemarin di musim penghujan itu ada beberapa serangan penyakit, yaitu kresek. Nah, kita gunakanlah dengan pemupukan silika murni, ya, untuk mencegah dari serangan hama ataupun penyakit. Untuk produksinya sendiri, MHR-70 emang lebih tinggi, ya kalau kemarin di musim penghujan. Nah, kalau untuk di musim kemarau, Kang Mumu dan para petani di daerah Kang Mumu belum ada pengalaman. Makanya silahkan bagi para sahabat ataupun petani di Nusantara yang sudah menanam MHR ataupun SRPO8 di musim kemarau, silahkan berbagi pengalamannya di kolom komentar. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.